Mselxir merra fell-awen ar tedwilt n tcerɛit. Si tura aramma d ttnaṣfa n wass anda imsefliden-nneɣ, timseflidin zemren ad d-sawlen ar sin wuṭṭunen n Ṛṛadyu Tizi Uzzu, yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44, anda tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen icudden ar ddin, ar ddunit, ar tmetti. Ad yili akud-nneɣ Ɛebdennur Ɛebbasan si deffir tmacinin. Akka ad nettraǧu iseqsiyen-nwen. Aseqsi amezwaru, Malika si Tizi Uzzu, anɛam. Lxir a ccix. Xir lɛafiya, xir. Nniɣ-ak, nekk bɣiɣ ad k-in-steqsiɣ ɣef yemma. Remḍan-agi, cwiya kan ur tezmir ara. Ddwa legwaṭ. Yernu ddwa nniḍen, xaṭi tislit-is as-teqqar, ilaq ad tuẓumeḍ, nettat ma ṣṣbeḥ ma tetreb, ur teswa ara, ad ttergigin ifassen-is. Tura imir-nni, kif nettat as-teqqar, ilaq-iyi ccix, ilaq-iyi ad yi-d-isfehmen amek ma d agla ur sɛiɣ ara ddnub neɣ. Acḥal i leɛmer-is, ma ulac uɣilif? 85. Allah ibarek. Ibarek fik. Ad tesleḍ tiririt, ncallah, cwiya kan. Anɛam, Muḥend si Draɛ Lmizan, aseqsi-inek ma ulac uɣilif. Axir a ccix, lǧemɛa mubaraka. Axir lɛafiya, ncallah, amin ajmaɛin. Ad k-id-steqsiɣ kan ɣef, bon, nekkini, yella gma akkagi yuɣal chrétien, yuɣal murted neɣ i s-qqaren. Mbeɛd tura, akkagi nekkni deg uxxam akk nxeddem akk lḥiǧabat, mbeɛd ma d-ikcem akken ur iḥemmel ara ad d-iwali akken akk, mbeɛd ad d-iqqar acu akka Muḥemmed-agi-nwen, acu akka, acu akka. Tura, netta deg unebdu-agi ixdem tameɣra, ur ẓriɣ ara est-ce que ma d agla neḥḍer tameɣra-ines, neɣ ad s-nawi akkagi lhadiya, neɣ ur nettruḥ ara, neɣ amek. Ad tesleḍ tiririt, ncallah, cwiya kan. Anɛam, Nadiya, aseqsi-inem. Alo, axir. Axir lɛafiya, xir. Tqelliqeɣ, tesɣeḍ ddwa, kul ur ufiɣ ɣur-s, mi k-id-iqerreb Remḍan. Di Remḍan ara sahel aṭas. Acu aseqsi-inem? Mi k-id-iqerreb Remḍan, ukiɣ deg iman-iw fecleɣ, ur ngwaṣiɣ, ttqerribeɣ ad helkeɣ mi Remḍan-agi. Tebda k-id-teggar deg uqerru-nu. Aseqsi-inem, a Nadiya, acu-t? Aseqsi-inem, acu-t? L'angoisse. Yeɛni amek, ad tesleḍ, ncallah. Ddwa, yeɛni l'angoisse, akka. Ncallah. Ncallah, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Anɛam, Ǧamal, si At Yanni, aseqsi-inek. Anɛam. Ǧamal. Anɛam, azul, lǧumuɛa mubaraka. Azul fell-ak, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Anɛam a Ǧamal. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a Ccix, cwiṭ n temsalt dagi, ruḥen-d ɣur-i yiwen n werbaɛ, qqaren-as tfenyiḍ i yiwen, iɛedda di ccreɛ, ccreɛ yeḥkem fell-as aseggas. Akked leɣrama, ur ẓriɣ ara acḥal, lmaliya, ur ẓriɣ ara acḥal. Tfehmeḍ-iyi a Ccix? Tura ruḥen-d ɣur-i nekkini ttẓallaɣ, xḍiɣ akk ṣṣwaleḥ-agi, nniɣ-asen a tarwa, akka tfenyiḍ f lḥaǧa ur ẓriɣ ara, tusa-yi-d am wakken, Acu tessiniḍ ɣef acu? Acu yeɛni, acu-tt tamsalt-agi? Tessiniḍ ɣef acu? Tamsalt-agi, d yiwen d aselway n tɣiwant yedditurni une somme d'argent, iɛedda di ccreɛ, yeḥkem fell-as ccreɛ. Tfehmeḍ-iyi-d a Ccix? Tura yekker-d werbaɛ dagi, la xeddmen-d ccɣel une pétition, qqaren ad nessinyi belli argaz-agi yexḍa, belli nekkini nniɣ-as tagi zemreɣ ad wen-tt-ssenyiɣ, xḍiɣ, tfehmeḍ-iyi a Ccix? Ma nɛam, ma nefhem-d aseqsi, ad tesleḍ tiririt, ncallah, Ǧamal. Ẓriɣ ccreɛ n ddin d acu d-yenna di temsalt-agi. Ncallah, ad tesleḍ tiririt. Anɛam Faṭima, aseqsi-inem. Ccix Burbiya, lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Amin, amin ajmaɛin, ncallah. Wa ad yessexsi Rebbi timsyuɣen. Ncallah, amin ya Rebbi. Bɣiɣ sɛiɣ kra n su'alat, ma ulac uɣilif. Maɛlic, amezwaru. Amezwaru, nruḥ ar lǧanaza ar Beǧǧaya. Alors ur neẓẓul ara. Ad seqsiɣ, ad sneqseɣ i lpuṣ leɛnaya. Xaṭer ad d-ittuɣal ṣṣut. Seqsi, seqsi, seqsi-yas, neɣ sneqs-as. Ihi mi newweḍ, nruḥ ar Beǧǧaya lǧanaza, ur ẓẓuleɣ ara ṭṭhur yakk d lɛaṣer. Umbeɛd mi d-usiɣ s axxam, nusa-d di lweqt n lmeɣreb swaswa. Nnan-iyi-d warraw-iw ilaq ad tẓalleḍ lmeɣreb d amezwaru. Umbeɛd mi teẓẓulleḍ, ad ternuḍ rebɛa rekɛat n ḍhur, tayeḍ-nni n lɛaṣer, umbeɛd ad tɛawdeḍ daɣen. Yiwen n mmi yenna-yi-d ad tɛawdeḍ i lmeɣreb, yiwen yenna-d ur tettɛawaḍeḍ ara. Tura ad tesleḍ tiririt, wi yeshel, ad teqsi wis sin. Semmeḥ-iyi, wagi d ssu'al amezwaru. Ssu'al tani. Ssu'al wis sin, ɣef ddwa. Ddwa. Kul ass ttruẓuɣ-ak-d aqerruy-ik, qqareɣ-ak-d Remḍan ma ifut lefjer, tesseɣ ddwa mebla aman ɣef 8. Ur ttuẓumeɣ nnhar-nni, umbeɛd ɣermeɣ. Tura i d-tiniḍ ma sɛiɣ takeffart neɣ ala. U yerna tikkelt ruḥeɣ ẓriɣ ṭṭbib yenna-yi-d tzemreḍ ad tesweḍ ddwa-nni-inem ɣef tikkelt ɣef lmeɣreb. Yeɛni kemmini telliḍ ur teẓriḍ ara, yeɛni mi teswiḍ ɣef 8, ur teẓriḍ ara. Xaṭi, ẓriɣ, ẓriɣ, parce que yenna-yi ṭṭbib les AVC weɛren, yenna-d ma yella tzemreḍ, bon, enfin, ssneɣ, je suis du corps médical, ẓriɣ belli que l'AVC ma yesseɣli-yi, il est impardonnable. Donc, yenna-yi ṭṭbib, nefhem, nefhem, yeɛni aseqsi-inem, Faḍma, wis sin, wis tlata? Wis tlata, bon, netta akka ddeɛwa lxir s teqbaylit. Ḥefḍeɣ-t-id ɣef lejdud-iw, xas nekkini ɣriɣ. Mi qqaren, aseṭṭar lɛuyub, ya ɛellam lqulub, ya Rebbi teɛfuḍ fell-i akken teɛfuḍ ɣef Sidna Ayub. Umbeɛd qqaren, aɣ-imneɛ Rebbi seg uzu n tasa, imneɛ-aɣ si leɛtab uẓekka. Est-ce que iqbel-iyi-t akkagi Rebbi mi ara dɛuɣ neɣ ala? Ncallah, ad tesleḍ tiririt, ncallah, a Faḍma. Nɛam, Werdiya, aseqsi-inem, ulac uɣilif. Lxir a ccix. Lxir, lɛafiya, lxir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ a ccix, sɛiɣ yiwen useqsi. Acu? Sɛiɣ les varices deg iḍarren, ttlusuɣ les bas. Kul lweqt, taẓallit tekkseɣ-ten, ur yi-ttaṭṭafen ara. Yernu ttaɣeɣ-ten-id s leɣla. Ihi, amek ara xedmeɣ? Ur fhimeɣ ara, yeɛni icudd wagi ɣef lwuḍu neɣ ɣef acu? Nniɣ-ak ttlusuɣ les bas, les bas n iḍar-is. Fehmeḍ? Les bas n iḍar-is. Nniɣ-ak kul lweqt taẓallit, tekkseɣ ṭhur, laṣar, lmeɣreb, tekkseɣ, ttlusuɣ-ten, tefki ccɣel, taɣrast n taɣart-nni tesleɣ-as afermasyan, ini-yi-d amek ara xedmeɣ ɣef tẓallit. Yeɛni tebɣa ad testeqsiḍ ɣef lwuḍu. Ɣef lwuḍu, mafhum, mafhum. Nɛam? Tura tesleḍ tiririt, fehmeɣ aseqsi-inem. Sliman, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Msabaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah, ad d-yawi Rebbi lxir. Amin, ncallah. Wa bɣiɣ ad k-steqsiɣ a ccix, ɣur-i memmi yemmut par accident. Rebbi yerḥmu, ncallah, bi reḥmatihi lwasiɛa. Amin, ncallah. Yesɛa 7 snin i leɛmer-is. Rebbi yerḥmu, ncallah. Ad wen-d-yeǧǧ Rebbi, ncallah, lbaraka, ncallah. Amin, ncallah. Tuɣ-aneɣ di tmeɣra, mbeɛd tɛedda ṭumubil, tewwet-it, yemmut sur place. Rebbi yerḥmu, ncallah, ad ken-iṣebber. Tura, wa aseggas-aya, ccɣel yemma-s wa tettbarrak d nekkini, dima nettru, dima nettḥissif akka, nruḥ ar tmeɣra-nni et tout. Tura ad k-d-steqsiɣ, aql-i ad texfef fell-aneɣ cwiya keččini, ncallah. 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 Rebbi iṣebber-kem, ncallah. Kamal, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ǧumuɛa mubaraka a ccix. Amin ajmaɛin, ncallah. A ccix, ad k-steqsiɣ, ma ilin sin waytmaten ur ɛzilen ara, yiwen, zemreɣ ad d-iniɣ d lxumayn cwiya kan. Akka. Après, win nniḍen ad yili ixeddem ɣef uxxam. Juste après, iɛedda lweqt, nuɣal, win akken ur nxeddem ara iḍleb-d aɛezzul, asmi neɛzel, yuɣal isuffeɣ-d iṣurdiyen, mačči d nnger. Kra n wacḥal ayagi akk yeqqar, ur sɛiɣ ara, ur sɛiɣ ara, ur sɛiɣ ara, asmi yeɛzel, isuffeɣ-d, mačči d lḥaǧa i tzemreḍ ad d-tiniḍ, tesma aṭas. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu leḥkem n wannect-agi, a ccix. Aseqsi, yeɛni, swaswa, yeɛni, ad d-nini ɣef aɛzal-agi, neɣ ɣef idrimen, neɣ amek? Mačči ɣef aɛzal-agi, ɣef idrimen. Asmi yella yeddukes, rradda, ur sɛiɣ ara, ur sɛiɣ ara, après asmi yeɛzel, ccɣel amek ad d-nini, ccɣel yeffer iṣurdiyen. Fehmeɣ aseqsi, ncallah, ad tesɛuḍ tiririt, ncallah. Anɛam, tamaziɣt. Azul, ǧumuɛa mubaraka. Azul fell-am. Merbuḥ, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ma ulac uɣilif, a ccix, sɛiɣ kra isteqsiyen. Amezwaru, bɣiɣ kan ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef yigad-agi, mazal ttamnen-t akka s ccewwafat akka. Ccɣel ttɛeddiden, ccɣel ma rebḥent neɣ rebḥen warraw-nsent, ad sent-ttawint lewɛadi, ad tent-tteysent. Ccɣel bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-asent akka cwiya. U ttḍurrunt-d même lǧiran-nsent, ttḍurrunt-tent. Ccɣel ad d-awint axxam-nsent, ad d-ḍurrent lǧiran-nsent. U aseqsi wis sin, ɣef tyemmat ay ihelken, ad tenṭer akka, mbeɛd ad teḥlu, ad tettruḥ tarwa-s zdat-s, u ad teṣber gar-asent yemma, ma tesɛa laǧer, akked win yettgallan s lḥent. Win yettgallan s lḥent, ɛawed-iyi-d kan aseqsi-agi s leɛqel, ɣef tayemmat i d-tenniḍ. Dayma d ti i yesruḥuyen tarwa-s, tehlek, akka tenṭer, umbeɛd nettat akka teḥlu, mi arraw-is ṣeḥḥan, mi d-teɣli fell-asen lehlak, gar-asent yemma, tesruḥ arraw-is. Amek tesruḥu arraw-is? Ccɣel, ma tesɛa laǧer, ccɣel ṣṣber mliḥ, mačči d tin. Ah, bɣiɣ ad d-iniḍ, yeɛni, ttmettaten warraw-is, akka? Mmuten-as warraw-is. Akka, nefhem. Aseqsi wis tlata? Aseqsi wis tlata, win yettgallan s lḥent, yeskiddib, wi yettgalla s lḥent, a ccix. D ayagi a ccix, lǧumuɛa mubaraka. Amin, ruḥ di laman. Anɛam, a Muḥ Saɛid. Azul a ccix. Azul d ameqqran. D ayen imeslayen, ayen ɛnan akk, yeɛni, imdanen. Ad asen-d-ssefhmeɣ, yeɛni, wala ur d naḍer. Ur yeṣfa ara mliḥ aseqsi-inek, yeṣfa ara ṣṣut. Ɛawed-d ma ulac aɣilif, ur yeṣfa ara mliḥ. La, s-qqareɣ, ad d-fkeɣ sin imeslayen i wakken lɣaci ad fehmen timsal-agi. Acu-ten sin? Tamezwarut, llan mi ara kecmen ar lǧameɛ. C'est-à-dire, ma kecmen ar lǧameɛ, la politique zdaxel. Ah, d'accord. Ur ilaq ara, tis snat, ayen ɛnan akmu n ccada, llan ayen din, ama d tilawin, ama d irgazen, ad iɣer lḥaǧa, neɣ ad tɣer lḥaǧa, après ma d-teḥḍer ṣṣeḥ, ad tekmu ccada, neɣ ad tekmu ccada. Ur nefhim ara aseqsi wis sin-agi. Lmulaḥaḍa neɣ, yeɛni, la remarque-agi. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah lǧumuɛa ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i tmurt-nneɣ, ncallah. U madam aql-aneɣ ɣef tewwurt n ccher n lbaraka, ccher n Remḍan. Ncallah ad nini d ccher amerbuḥ. Ncallah ad d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, ad d-yawin lehna deg yexxamen, lehna i tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah d ccher n ṛṛeḥma, n lbaraka, ccher n lɣufran, ncallah ad d-yerren ulawen ḥninen, ncallah. Ncallah d ccher kadalik tamurt-nneɣ ad taf bab-is, ad tuɣal ar imawlan-is, ncallah, ala lxir ay yilin deg ccher-agi n lbaraka. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Aseqsi amezwaru n Malika, syagi si Tizi Uzzu, thedder-d ɣef yemma-s, tenna-d ur tezmir ara ad tuẓum, axaṭer tesɛa lehlak, lehlak le goitre. Le goitre, yeɛni, i yettilin, yeɛni, ddaw n yimi n umdan, neɣ deg uɛenqiq. Ilaq-as ddwa kul ṣṣbeḥ i wakken ad tizmir, yeɛni, ur tessehlak ara. Kuni, wagi, yeɛni, di ddin-nneɣ, ilaq ad tẓer weltma-tneɣ Malika, neɣ yemma-s ma yella ad tsel akka tiririt, win ihelken, yeɛni, iǧuz i wakken ur yettuẓam ara. Wagi d Ṛebbi i d-innan. Yeɛni, win ihelken, imusnawen nnan-d win, yeɛni, yugaden ad yehlek, izmer ad t-yečč. F ayɣer? Xaṭer yeẓra, yenna-yas ṭṭbib, ukan ad tuẓameḍ, ad thelkeḍ, ad tfesxeḍ, yeɛni, lxuf-agi yettarran amdan, xaṭer Remḍan nehḍer-d aṭas fell-as, yeɛni, ilaq ad tili tezmert. Ur yezmir ara amdan ad yuẓam ulac tazmert. Tazmert ilaq. Tazmert-agi ma yella teɣli, meqqer umdan, neɣ yesɛa aṭṭan, yeǧuz i wakken ad t-yečč. U Ṛebbi d-innan: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر". Atan ula amsebrid, amsebrid ur yehlik ara, ur yeǧuz ur yettuẓam ara. F ayɣer? Axaṭer tṣubb cwiya tezmert-is. Ma yili d amsebrid, yernu leɛtab. Yezmer ad yuẓam, lameɛna Ṛebbi sebḥanu yefka-as-d lhadiya. Wama baluk ma yella amdan, yeɛni yugad ɣef ṣṣeḥḥa-ines, ɣef tezmert-is, axaṭer yesɛa aṭṭan. Ɣef annect-agi, ma yella yenna-yas-d ṭṭbib ur ttuẓam ara, ilaq ad tesweḍ ddwa, ad truḥ ar lfidya, ad tefdu Remḍan-ines. Yeɛni yal ass ad tefk azal n yiwen n wučči, ad d-nini 10000 neɣ 15 neɣ 8000, ɛla ḥsab, yeɛni, tazmert-is deg yidrimen, ɛla ḥsab taxriṭ-is. Ayen i yessečč, ma yella aṭas i yessečč, ad idipasi 10000, maɛlic. Ma yella d yiwen kan yesɛan kan azal n ccehriya-ines, yeɛni, wagi ad yefk ayen i yezmer. Akkagi ad texdem weltma-tneɣ Malika, akka s-tini, yeɛni, i yemma-s, u ncallah ad s-d-yefk Rebbi tazmert. Aseqsi n Muḥend si Draɛ Lmizan, imeslay-d ɣef yiwen n wugur. Wagi, tura, zik balak ulac-it, tura yuɣal yettban-d, tefteḥ ddunit, ttawilat, amdan izmer ad d-iṭṭef amek ttwalin timura ula ibeɛden mliḥ, am timura yellan di lɣerba, neɣ di Marikan, yeɛni, llant les émissions, ikcem-d, ad d-nini ddin-agi, ur neqqar ddin lmasiḥi. Axaṭer zik llan widak akkagi yetteffɣen, lameɛna drus yid-sen, balak yiwen, balak sin, u taddart irkelli d taɛzalit, amek i neẓra, s lxuṣuṣ tamurt i d-yusan testeɛmra neɣ taneggarut, ad d-nini d imasiḥiyen, akka, lmuhim, wagi d ladyan ɛla kulli ḥal. Nekni nehder ara ɣef ddyanat, nehder ɣef imdanen, belli tura aṭas rubbama i yesɛan une influence, yeɛni tأثren s ddyana tamasiḥit, kecmen ar ddyana tamasiḥit, ulac win i izemren ad sen-yini, yeɛni ur ilaq ara, axaṭer ula d Rebbi subḥanu yefka, ur neqqar tilelli. La liberté-agi yefka-tt, netta d-innan: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Win yebɣan ad yamen, ad yamen, win yebɣan ad yekfer, ad yekfer. Lameɛna acu yellan, ilaq yiwen ad iqader. Ad iqader, yeɛni, win ur yesɛan ara ddin ukud s kif kif. Tura nekk acu nettwali, widak-agi yettuɣalen aṭas, ur d-neqqar ara irkelli, d imasiḥiyen ad twaliḍ, wagi atan ad d-iḥekku ɣef twacult-is, k-iqqar ad d-ikcem, ad yekkat ɣef Muḥemmed, ad yekkat akka. La, wagi aqader-agi, wagi win yettqadaren iman-is, ur ẓriɣ ara acu ddin-agi i d-innan akka. Zemreɣ ad nexdem un débat, ad nehder, ad d-tiniḍ amek tettwaliḍ, ad d-tiniḍ tamuɣli, ad d-tefkeḍ ayen yellan daxel tezmamt n ddiyana tamasiḥit, ad d-tefkeḍ ayen yellan deg wawal n Rebbi, Lqur'an Lkarim. Mbeɛd, amek i qqaren akkagi, i tura, kul yiwen s ttbut-ines, kul yiwen s ddalil n lḥuǧǧa-ines. Ula Rebbi akka d-inna: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ɣef wannect-agi yiwen ilaq ad yesɛu umi neqqar aqader, ad iqader baba-s yettamnen s ddiyana tamezwarut, yeɛni, i wwin akk Izzayriyen, umi neqqar ddiyana tineslemt. Ilaq ad iqader nnbi i s wacu yettamen. Nekkini kif kif si lǧiha-inu, ma yella yiwen d amasiḥi, nekkni d lwajeb fell-aneɣ, mačči kan ama yenna-yaneɣ-d, ad nqader umi neqqar Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, d nnabi lɛaḍim. Nekkni bla ma yenna-yaneɣ-d amasiḥi. Wagi, yeɛni, ula d Leqbayel, amek i qqaren, semmayen arraw-nsen Ɛisa. Ttamnen, umi neqqar akkagi, s nnabi. Ma ṣṣeḥ ur ttamnen ara belli wagi d mmi-s n Rebbi subḥanu, abadan. Walakin bɣa ad d-nini belli, ad d-nesken belli nettqadar. Nettqadar akkagi d-inna Rebbi subḥanu di ddyanat nniḍen. Nsemma i Musa, i Musa d nnabi lɛaḍim di ddyana tayahudit. Ɣef wannect-agi nekkni, Yeɛqub, Yeɛqub d isem ameqqran ar les Juifs, umi qqaren nekkni Isṛayil, Yeɛqub, Isḥaq, nsemma akkagi, wagi d ddalil, d aqader, d aqader. Netta akk ad tafeḍ tura, d amasiḥi, ad s-tiniḍ semmi mmi-k Muḥemmed, ur isemmi ara. Ad twaliḍ belli nekkni amek, nekkni on est tolérant. Akkagi, yeɛni, i d-yusa ddiyana-agi tineslemt. Ɣef wannect-agi tura, wagi d gma-s. Ad yexdem tameɣra. Tameɣra, netta ad iwali tura tawacult tameqqrant, ad yili deg-s, ilaq, axaṭer yella ṛṛaḥim. Ṛṛaḥim-agi ur nezmir ad t-negzem. Ṛṛaḥim-agi, ula ma yella yiwen ibeddel ddin, ula ma yella yekfer, ad yeqqim ṛṛaḥim. Ad yeqqim ṛṛaḥim, ur neẓra nekkni, Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam, acḥal yeqqim akked baba-s, u yebɣa ad yeṭṭaxer s baba-s, u baba-s yekfer. I leɛmer i t-yeǧǧa. Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, mmi-s yekfer. I leɛmer i t-yeǧǧa. Teqqar-as a mmi, amen. Yeɛni, akka, wagi maɛlic ma yella iruḥ, u daymen ad t-idɛu, u ilaq ad d-yefk yiwen, yeɛni, udem lɛali igerrzen ddiyana tineslemt, s leɛqel, ad nqader wiyaḍ, i wakken ad nizmir ad ten-id-nerr ar ɣur-nneɣ. U ncallah, Rebbi sebḥanu yettastajab ddeɛwat lxir, yeɛni inselmen iḥeqqaniyen i yeṣfan, yesɛan lixlaṣ, ncallah. T-id-ihdu Rebbi, ncallah. Aseqsi n Nadia d aseqsi, yeɛni, fin, yeɛni, yettqelliqen akka. Nettat tura tenna-d ttqelliqeɣ, s lxuṣuṣ ma d-yettaweḍ akkagi Remḍan, yernu cwiya lqelq. Yezmer ad yili lqelq-agi yella ɣef ayɣer. Xaṭer Remḍan tura, neẓra belli d lɛibada. U lɛibada-agi ilaq-as lixlaṣ, ilaq-as amdan ad ibedd fell-as, ilaq ur ixetter ara, ilaq ad yuẓam, ilaq ur isett ara, u ilaq ur yettɛacar ara. Yeɛni, d ṣṣeḥ ad yili cwiya uqelleq akkagi. Ulac win ur yesɛun ara. Lameɛna yesɛu daxel-is liman, yettawi-d liman daxel uqelleq-agi. Ɣef wannect-agi, yeɛni, l'angoisse-agi, ncallah, ad truḥ, ma yebdu kan Remḍan, ncallah, ass amezwaru, ass wis tlata, amdan ad yuɣal ad s-iruḥ akk annect-agi, d Rebbi i d-ittakken, umi neqqar nekni liṭminan. Axaṭer d Rebbi i d-iqqaren: "ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله." Yiwen ma d-ismektay lɛibadat-agi, ma yettqerrib ar Rebbi sebḥanu, wa s-iqqar a Rebbi, yeɛni, d ccher n lbaraka, d ccher n ṛṛeḥma, atan nbedd, yeɛni nuẓam ɣef udem-ik, ad iruḥ l'angoisse-agi. Ama ilaq ad yili cwiya akkagi, yezmer ad yili, ula qqar i yiwen, yeɛni, ad t-yeffeɣ leɛqel neɣ acu, mi d-ikcem ass amezwaru, ddurt amezwaru, ddurt tamezwarut, ad iruḥ, ncallah, uqelleq-agi irkelli, yiwen ad idɛu tani Rebbi sebḥanu, ad d-yaẓ ar ɣur-s, ad yebdu ad iɣer cwiya n wawal Rebbi sebḥanu, ad yesteɛd billah s cciṭan rrajim, sin isbeɛdi akken lwasawis-agi irkelli, xaṭer wagi d lwasawis irkelli, cciṭan irkelli, ur yesɛan ara lsas, ncallah ad ruḥ, ncallah, ulac ɣef acu ad yetqelleq amdan. Aseqsi n Ǧamal icudd ɣef bab lmuɛamalat. Di ddin illa bab, am neqqar, tawwurt n lɛibadat, taẓallit, Remḍan, lḥeǧǧ, leɛcur, wagi d lɛibadat. Illa tawwurt nniḍen qqaren-as lmuɛamalat, anda tella ttjara, anda amdan ad iruḥ ad yettémoigner, anda ad ixdem ɛaqd, matalan, n zzwaǧ, neɣ ɛaqd lbayɛ, ad iḥḍer, ad iched, wagi dagi irkelli d tawwurt, ihḍer-d fell-asen Rebbi sebḥanu deg wawal-is, ihḍer-d ɣef lɛuqud, ihḍer-d ɣef lɛaqd lasas, yeɛni, mu yusemma lɛaqd lɣaliḍ, وهو الزواج. Ihḍer-d ɣef lɛaqd umi neqqar lbayɛ, وأحل الله البيع وحرم الربا. Ihḍer-d ɣef timsal-agi, ihḍer-d kadalik ɣef ccahada. Anda yenna-d: "ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه." Di surat Lbaqara. Ɣef wannect-agi, tamsalt, yeɛni, n ccahada, ma truḥeḍ ad tessenyiḍ, ilaq ad tessenyiḍ ɣef wayen yellan. Ama askiddeb di temsal-agi, ad tettwaḥasbeḍ fell-as. Ur tettwaliḍ ara amdan acu-t, acu s-ihwan yella. Ccahada, ilaq ad tcehdeḍ ayen walant wallen-ik, ayen slan imeẓẓuɣen-ik, ayen, yeɛni, twalaḍ, tumneḍ belli-k iṣeḥḥa. Ɣef ayɣer? Xaṭer Rebbi d-iqqaren deg wawal-is: "إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Ad d-iqqar Rebbi sebḥanu, yawm lqiyama, ad k-iseqsi Rebbi ayen i tesliḍ, tenniḍ-d sliɣ, ma yella iṣeḥḥa neɣ teskaddbeḍ. Ayen twalaḍ, acu d-tenniḍ, ma yella ayen i twalaḍ i d-tenniḍ neɣ teskaddbeḍ. Neɣ keččini twalaḍ akka, tenniḍ-d akka. Tesliḍ akka, teslunfaḍ-d, txelqeḍ-d askiddeb ɣef imdanen. Neɣ tenniḍ-d ayen ur yellan ara. Ilaq amdan ad yili, ad d-iqqar kan tidet, axaṭer d tidet i yettawin ar lǧennet. U d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yennan: "إن العبد ليصدق في الكلام ويتحرى الصدق حتى يكتب صديقا." Yenna-k: "وإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة." Yenna-k Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win iqqaren tidet, tidet tettawi ar lxir. Lbir, yeɛni, umi neqqar nekni lxir, lmeɛruf. Yenna-k lxir d tawwurt, d abrid ittawin ar lǧennet. Ɣef wannect-agi, ilaq amdan ad d-iqqar kan tidet. U Rebbi d-iqqaren: "يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصديقين." Ilim akked widak i d-iqqaren tidet. Gma-tneɣ Ǧamal, senyi ɣef wayen yellan iṣeḥḥa. Ayen yellan iṣeḥḥa ur tsenyi ara. Faḍma, thedṛ-d ɣef tẓallit ma yili amdan d amsebrid. Axaṭer tenna-d ruḥeɣ si Tizi Uzzu ar Bǧaya. Wagi, yeɛni, iɛeddan 100 ikilumitren, 1 kilomètre, plus de 100 kilomètres. Dagi, amdan yezmer ad ixdem umi neqqar ǧemɛ ṣṣalawat wa qaṣr ṣṣalawat. Yeɛni, ad ijmeɛ tiẓulla, ur t-ittẓalla ara rebɛa. Surtout lxuṣuṣ nehḍer-d ɣef ṭhur akked lɛaṣer. Ad t-iẓẓal snat terkiɛin kan. Ṭhur snat, lɛaṣer snat. Tamezwarut ayen ad d-hedreɣ ɣef annect-agi, axaṭer ukan weltma-tneɣ texdem akka, neɣ gma-tneɣ yesteqsin yexdem akka, tili ur d-ittelḥaq ara lmeɣreb ama tuɣaleḍ-d. Abadan, ad teẓẓaleḍ mi tewwḍeḍ snat terkiɛin, mi tewwḍeḍ kan ikcem-d lweqt n ṭhur, ad teẓẓaleḍ snat n rrekɛat n ṭhur, ad tselmeḍ, ad d-tekkreḍ ad teẓẓaleḍ snat n lɛaṣer, ad d-tekkreḍ tekfiḍ taẓallit-inek. Yeɛni ma tewwḍeḍ ar dinna, af 1:30, af 2, af 3, ad txedmeḍ akka. Mbeɛd tesɛiḍ lweqt si 2, 3, arama d 7:30. Yeɛni wali kan acḥal n lweqt i tesɛiḍ. U ma d-tuɣaleḍ ar dagi ad d-tafeḍ lmeɣreb. Ula ma yella tufiḍ-d lmeɣreb, yeɛni kcem-d lweqt-is, ula lɛica, aql-ik meɛdur ar Rebbi sebḥanu, axaṭer telliḍ d amsebrid. Tzemreḍ ad tأxxreḍ lmeɣreb ar lɛica. Ad teẓẓaleḍ lmeɣreb ula ma yella yekcem-d lweqt n lɛica. Tagi d tamezwarut, d lmulaḥaḍa i wakken amdan ur yettaǧǧa ara taẓallit arama yuɣal-d s axxam. Ad t-iẓẓal ma yaweḍ ar umkan-nni qaṣran wa ǧamɛan. Ma yella d tamsalt ɣef acu i d-testeqsa, mi d-tewweḍ ar lmeɣreb, ar imusnawen imeqqraḥanen, lmadahib al-arbaɛa, Imam Malik, Cafiɛi, Abu Ḥanifa, wal Imam Aḥmed, qqaren-d belli ilaq, yeɛni ad nretteb tertib ṣṣalawat. Ur tezmireḍ ad tẓalleḍ lmeɣreb kečči mazal ur tẓulleḍ ara lɛaṣer. Ur tezmireḍ ad tẓalleḍ lɛaṣer kečči mazal ur tẓulleḍ ara ṭhur. Idan tagi amek ad texdem? Ad tẓall ṭhur, ad ternu ad tẓall lɛaṣer, ad ternu ad tẓall lmeɣreb. U ma yella tẓull lmeɣreb di lweqt-is, ad tuɣal d nnafila, tinna. D zzyada, ilaq ad d-tɛawed ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb. Amek i tent-id-ifreḍ Rebbi, ad tent-neẓẓal. Tiẓulla ilaq ad nrespekti l'ordre. Wigad-agi d-ittasen tura, kaynin tagi, kra imusnawen ur ntabaɛ ara nekkni kra, walakin la majorité, l'aɣlabiya, wwin-d ṛṛay iṣeḥḥan. F ayɣer? Xaṭer nnan-d akkagi t-id-iṣubb Rebbi ɣef Ǧibril ɛalayhi ssalam. Iṣubb-d taẓallit tamezwarut ṭhur, yebda s ṭhur, mbeɛd lɛaṣer, mbeɛd lmeɣreb, mbeɛd lɛica, taẓallit taneggarut i d-yusan après lɛica, umi neqqar nekkni ṣṣubḥ neɣ lefjer. Akka ilaq ad t-iẓẓal amdan. U ma yella, yeɛni, iruṭarda, ur t-iẓẓal ara di lweqt-is, ad d-yawi ttertib-agi. D wagi i d leǧwab ɣef weltma-tneɣ, yeɛni, leǧwab amezwaru n Faḍma. Ama leǧwab wis sin ɣef ddwa, testeqsa-d, cfiɣ fell-as wagi, tenna-d, yeɛni, ɣef 8 teswa ddwa, tugad, yeɛni, ɣef lehlak-ines, wagi ad tɣermit, ad tɣermit, hada ma kan, u ma yella tṣeddeq, yelha ṣṣadaqa, walakin d lxuf i tugad, tewwi ddwa-yagi i wakken ur tt-ittaṭṭaf ara lehlak, aṭṭan, tugad ɣef iman-is, ɣef ṣṣeḥḥa-ines, ad d-nini d lehlak i tugad, yeɛni, ad tɣermit, u ma terna, tsuffeɣ, yeɛni, mu neqqar nekkni lfidya, yeɛni, ɣef imeɣban, yelha. Ama aseqsi wis tlata, tenna-d ddeɛwat s lxir, ddeɛwat lxir s teqbaylit, iǧuz. Xaṭer Rebbi sebḥanu, netta i d-ixelqen amdan, ifehhem acu i yedɛa, ama s trumit, ama s l'anglais, ama s teqbaylit, ama ddeɛwat akk ay yilin i Rebbi sebḥanu, Rebbi yeṭleb-aneɣ-d yiwet lḥaǧa. Yeqqar-ak, ma tedɛuḍ, dɛu Rebbi sebḥanu. Win i d-ixelqen igenwa d lqaɛa, win i d-ixelqen amdan, d winna ad tedɛuḍ. Ttruḥu ad tedɛuḍ ar amekkan neɣ ar lɛebd, la, ḍleb, suter s Rebbi sebḥanu. Asuter ilaq ala Rebbi i ilaq ad nsuter. Ɣef ayɣer? Axaṭer d netta i ɣ-d-ixelqen. Ama d ili s teqbaylit, neɣ s trumit, neɣ s l'anglais, dduɛa yaǧuz bi kull luɣat. Yurk tutlayin, iǧuz amdan i wakken ad idɛu u Rebbi sebḥanu ad t-id-ifhem. Aseqsi n Werdiya icudd ar luḍu. Tenna-d belli tesɛa les varices, ad tt-icfu Rebbi, ncallah, ad icfu Rebbi imuḍan yellan di sbiṭarat, ad ten-id-issufeɣ, ncallah, Rebbi s ṣṣeḥḥa, s tezmert-nsen, ncallah, s ccifa lɛejlan, yal amuḍin i yellan ad d-yettsel tura, neɣ i yellan deg uxxam, neɣ di sbiṭar. Tenna-d belli yeɛni tettlusu akka des bas, i d-tenna, yeɛni spécial, akka lehlak-agi i yettilin deg iḍarren, i wakken ur tettekkes ara, ma yella nefhem mliḥ, yeɛni tenna-d tebɣa, yeɛni ad tetweḍḍa ad qqimen akken. Nekni ad d-nini wagi tezmer ad texdem, umi neqqar nekni lmesḥ, ad temseḥ fell-asen, xaṭer attan di, yeɛni d ḍarura, d rruxṣa, tezmer ad tawi rruxṣa-agi, ad ten-ters ma tetweḍḍa, ad tetweḍḍa d'abord, mbeɛd ad ten-ters. Mi ten-tersa, ma yexṣer luḍu, yewweḍ-d i wakken ad tessired iḍarren, ḥaca ssamɛin, ad temseḥ fell-asen kan, bla ma tekkes-iten akkagi arama kfat tiẓulla. Mbeɛd deg yiḍ ad tekkes, ṣṣbeḥ kif kif ad txeddem akkagi, yeɛni ad temseḥ ma yella d wagi i d aseqsi-ines i icudden ar umi neqqar luḍu, en même temps i icudden ar lehlak, yeɛni i iḍarren. Arama teḥla. Mi teḥla mbeɛd ilaq ad tekkes wagi, ad tuɣal ar waman, axaṭer amek i d-qqaren lɛulama, ma iruḥ ssabab, ad iruḥ umi neqqar, yeɛni umi neqqar lbadil. Ɣef ayɣer? Axaṭer ilaq ad nuɣal ar waman, d aman i yellan d laṣel di Lqur'an, ama di lḥadit. Ama tagi d rruxṣa, ɛla kulli ḥal, tezmer ad tawi s yis. Sliman yehḍer-d ɣef, yeɛni mmi-s yemmut d amecṭuḥ, par accident, ur ttraǧun ara lwaldin, d lmuṣiba, lmaṣaib-agi, Rebbi yenna-d: ولنبلونكم بشيء من نقص في الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Iqqar-d, yeɛni, Rebbi ad ken-ibtali, ad ken-ixtaber, ad ken-ijerreb, ad ken-ijerreb di ṣṣeḥḥa, di dderya, di cci, yeɛni, di dderyat-nwen, di lmaṣaib. Lmaṣaib-agi, ilaq ad iẓer amdan belli ayen yekteb Rebbi sebḥanu, ulac amdan i yezmer ad t-ikkes. D ayen, yeɛni, yettwaketben. U nutni mačči d ssebba, mačči d, yeɛni, iɛedda-d yiwen yexdem, yeɛni, amek iqqar, tawaɣit-agi. Tura ur neẓra ara, ur nekcim ara, yeɛni, ssebba, est-ce que d netta i d ssebba neɣ ala, ur neẓra ara, lameɛna d lmuṣiba. Ad yeqqim ɣef lwaldin d lmuṣiba tameqqrant. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeccer-d s lǧennet win ay iṣebren ma s-yawi mmi-s. Ma s-yawi mmi-s akka mecṭuḥ, win ay iṣebren, yenna-yak ad yili d lḥaǧez ɣef times. Yeɛni ad yili c'est une barrière, ad yili d abaraj akkagi, d aḥebbas, d aḥebbas ɣef times. Wagi, yeɛni, d lḥaǧez ɣef times. I wakken times ur tettaweḍ ara ɣur-s, d mmi-s-agi i iruḥen u yeṣber fell-as baba-s, teṣber fell-as yemma-s, ayen d lḥaǧez. Wagi qqaren-as lɛulama daxran, daxr d lḥaǧa, yeɛni, ad k-d-yeǧǧ Rebbi, ad k-t-id-iwerri yawm lqiyama. Xaṭer iruḥ akken i d lmalaykat. Donc, amdan ilaq ad yeṣber, ad yeṣber, yeḥtasib lajer. Yeɛni ad yerǧu lajer ameqqraḥan, ad s-yefk Rebbi sebḥanu d lujur imeqqraḥanen, ad yefk i lwaldin, ma sen-yawi akkagi tasa. Tasa ijerḥen mliḥ, yewwi-tt Rebbi sebḥanu, ncallah Rebbi ad iṣebber widak ay yawi, yeɛni d imecṭaḥ akkagi. D aya i ilaqen lmumen ad yexdem. Akka i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: عجبا لأمر المؤمن، أمره كله خير، إن أصابته مصيبة صبر، وإن أصابته سراء شكر. Akka i yili lmumen, ncallah. Aseqsi n gma-tneɣ Kamal ɣef tegmat icudden ɣef idrimen, icudden ɣef twacult. yeɛni amek llan ttidirin, ttɛicin daxel n yiwet twacult, di dduks, yeɛni amek i qqaren kini tura ensemble, ulac win iɛezlen, yella yiwen yettṣerrif, wayeḍ ur yettṣerrif ara. Netta yefhem, gma-s, ya wagi d-yesteqsan belli ur yesɛi ara gma-s-agi, netta yella yesɛa, yettarra-ten ar ṭṭerf. Ilaq ad iẓer gma-tneɣ-agi, lajer-is d ameqqran. خير صدقة صدقة على الأهل. Ilaq ad iẓer belli ur yettendam ara acu i yeṣerref ɣef uxxam, y compris gma-s. Yesɛa lajer ameqqran ar Rebbi subḥanu. D ṣṣadaqa iɣelben akk ṣṣadaqat. Ula ɣer, yeɛni, ad iḥzen, axaṭer gma-s iḍelli yella yesɛa ur yettṣerrif ara, abadan. Tura yebɣa ad yeɛzel gma-s-agi, ad as-nini, keččini txedmeḍ lxir annect-ilat. Lxir-nni txedmeḍ, anef-as akkenni. Gma-k-agi yebɣa ad yeɛzel, anef-as iruḥ ad yeɛzel. U rnu annect-agi, tagmat teɣleb cci. Tagmat teɣleb cci. Tagmat nettat i d ṣṣeḥ. D nettat i yebɣa Rebbi ad teqqim. Amdan tura yewwi cwiya zzyada, acu, yeɛni, ay ibeddlen? Ulac acu ay ibeddlen. Ilaq ad iẓer gma-tneɣ-agi belli ayen ay yeṣber akkagi, Rebbi ad d-iɛewweḍ xir min hada. Ilaq ad iẓer belli win i yesɛan, anu muqqar lexdaɛ i yesɛan kada, leɛmer ad yerbeḥ di ddunit. Wagi axaṭer-nni ixeddem tundar, yettxemmim amek ur ilaq ara. Wagi nekkni ur nettabaɛ ara wagi. Wagi d Rebbi, ncallah, ad t-id-ihdun ar ubrid-is. Ad t-id-yerren, ad iẓer belli yella yeɣleḍ. Ad iẓer belli iḍelli gma-s-agi yif-it, axaṭer yella yettṣerrif ɣef uxxam. F annect-agi ur ilaq ara, yeɛni, ad yettḥasaf akkagi gma-tneɣ, u ad yeǧǧ gma-s ad yeɛzel, u ad teqqim tagmat. Ilaq ad teqqim. Weltma-tneɣ tamaziɣt n Ǧerǧer. Tamaziɣt, ncallah, ad teǧǧuǧeg akk Lezzayer-agi-nneɣ, ncallah. Tusa-d, yeɛni, tehder-aneɣ-d s lxuṣuṣ ɣef ticewwafin. Ticewwafin, yeɛni, yettruḥun ar iḥeckulen, wagi d lkufr, wagi, mačči kan d leḥram, d ccirk s Rebbi subḥanu. Truḥeḍ zeɛma ar yiwen yeẓran, ad k-yini acu yeḍrun, ad k-d-yini amek kada. La, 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 abadan. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. D Rebbi subḥanu i yesɛan ṣṣifat-agi. Ce n'est pas la peine ad truḥeḍ syagi neɣ syagi. Ala Rebbi subḥanu ay yugad amdan. Ala Rebbi subḥanu i yettreẓẓaqen. Ala Rebbi subḥanu i yettḍurrun. Ala Rebbi subḥanu i yettenfaɛen. Wagi d liman-nneɣ nekni. D Rebbi subḥanu i yesɛan lquwwa. D Rebbi i yesɛan lhaymana. D Rebbi subḥanu i d-ixelqen kulci. D netta i izemren i kulci. هو الوحيد الذي على كل شيء قدير. D netta kan, ala Rebbi subḥanu. D netta s wacu ilaq ad namen. D netta i d-yettaken lxir. Ama abrid-agi iḥeckulen, tcewwafin, wagi d lkufr, ccirk, walɛiyadu billah. Amdan ur sen-d-yettak ara azal, ur yettamen ara s yes-sen, ur yeṭṭurun ara, alamma yebɣa Rebbi subḥanu. Ulamma sxedmen ccayaṭin, ulamma sxedmen umur nniḍen, Rebbi yeqqar deg wawal-is, yeɛni, وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Yenna-yak, وما جئتم به من السحر إن الله سيبطله. Rebbi subḥanu yubṭilu lumur-agi irkelli. Ala ayen iketben ɣef umdan, dinna mačči d acewwaf, mačči d ayen iketben i yeḍran. Wagi d asteqsi amezwaru, idan ur ilaq ara amdan, yeɛni, yakk ad icukk di liman-ines. Tṛedd ɣef yemma-s, tenna-d, yeɛni, tella tehlek, yeɛni, ttruḥun arraw-is, lmeɛna-is, yeɛni, tella elle perd les enfants-ines, balak mecṭuḥen, balak deg uɛebbuḍ-is, balak, tagi tesɛa lajer tani, am win i d-nenna, tesɛa lajer, ṣṣber, ma yella tayemmat ruḥen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeccer yiwet tmeṭṭut s lxir, i s-yennan belli atan immut yiwen, tayeḍ tenna-yas mmuten-iyi sin, tlata, yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma tṣebreḍ fell-asen, ncallah ad ilin wigad-agi irkelli d nutni i kem-id-iselken s times. F annect-agi ad teṣber, ncallah, tesɛa lajer ameqqran. Ama amdan ay yeggallen, u ad yeskiddeb, Wagi kadalika d lkabira min lkabair, xaṭer yessexdem awal n Ṛebbi sebḥanu, isem n Ṛebbi l-Aɛḍam, yessexdem-it i wakken ad yesgiddeb ɣef yimdanen. Yiwwas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekcem ar ssuq, iwala medden ad ttgallan ɣef ṣṣeḥ, mačči d asgiddeb. Yenna-yasen, ur ttarram ara Ṛebbi di kul tamsalt. Yal taɣawsa ad d-teggalleḍ. Yenna-yas, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Yenna-yas, ur ttarram ara Ṛebbi sebḥanu yal ma ad d-iggal amdan. Wagi ma yella ur teskaddbeḍ ara. Alors là, ma yella truḥ ad teskaddbeḍ, wagi ilaq-as ttawba, ad itub Ṛebbi sebḥanu, i wakken Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Aseqsi aneggaru deg uḥric-agi amezwaru, Muḥ Saɛid, i d-ihedṛen ɣef aseqsi amezwaru, wis sin igzem, yeɛni, nettḥasaf, yeɛni, ncallah ad d-yuɣal ad t-id-iseqsi. Ama aseqsi amezwaru, yenna-d ugad ikeččmen ar lǧameɛ, heddren ɣef lpulitik daxel lǧameɛ. Lǧameɛ, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, بني المسجد لذكر الله وللصلاة ولعبادة الله وللاطمئنان. Ad tkecmeḍ, ur tettḥewwiseḍ ɣef yimdanen, ur tettḥewwiseḍ ɣef lbiɛ u ccira, ur theddreḍ ɣef lpulitik, ad tkecmeḍ, ad thedreḍ ɣef wawal n Ṛebbi sebḥanu, ad thedreḍ ɣef tẓallit, ad ternuḍ amekkan-ik, ad yili lhudu, ssukut, tasusmi, i wakken ad yili munqar nekni liṭminan, wa tili ssakina. Akkagi i ɣef acu i bnan leǧwameɛ. Ncallah, aḥric wis sin, ma yella llan wigad i yebɣan ad rnun ad d-seqsin, ncallah, ad d-siwlen, ncallah. Aseqsi amezwaru, Kamal. Anɛam a Kamal. Axir a ccix. Axir, axir. Ulac uɣilif. Ulac uɣilif, anɛam, aseqsi-inek. Nekkini, ṣafi, isem-is tura, nella nxeddem akken d atmaten urkelli. Après, yewweḍ umɣar, leɛfu Rebbi, ṣafi waḥed 6 snin ayagini. Nxeddem lkumirs dagi, l'Espagne, ayen urkelli. Mi yemmut, yemmut i lɣerba, ẓriɣ ara d acu d-iǧǧa. Ixdem lefriḍa, ayen ad sinin cṭaḥ n wagar-asen, ur ẓriɣ ara d nekkini d Rebbi. Neɣ xeddmeɣ, qubleɣ axxam, ayen ad ttarǧuɣ ad d-inin ulac. Ad ttawiɣ akridi, ad ttawiɣ xeddmeɣ ḥyiɣ ara. Tura ttarǧuɣ ad d-inin ulac, ur fhimeɣ ara nekkini amek. Yeɛni, ur d-nnan ara acu i d-iǧǧa umɣar, ad t-yerḥem Rebbi. Ulac. Ur d-nnan ara, nekkini dagi ẓran d acu, démarriɣ, wwiɣ-d akridi, ẓran, yerwaḥ yeqqar-as, rwaḥ ad wen-d-sekneɣ acu xeddmeɣ, qqaren kan, ih, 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 nekkini ur ẓriɣ ara. Tamɣart ur ẓriɣ acḥal tettaɣ, ur ẓriɣ ayen, gar-asen ẓriɣ ara. Ad tesɛum tiririt, ncallah. Haya, ṣaḥ. Ad k-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Anɛam Malika, aseqsi-inem? Axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ad k-seqsiɣ a ccix, ẓriɣ ara nekkini ṣilat ṛṛaḥim-agi. Nekkini argaz-iw asmi yella, ɣas nella weḥd-neɣ, yettruḥ s axxam-nsen akka, yebna-yasen, ixdem-asen kullec, yuɣal iqedder Rebbi yemmut, yeǧǧa-d arraw-is d imecṭaḥ, nekk toujours weḥd-i zedɣeɣ, yeǧǧa-yi-d weḥd-i, seg wasmi yemmut ala lmacakil. Ilaq, ẓriɣ ara, nekk lliɣ zedɣeɣ weḥd-i, xeddmeɣ. Tura ilaq ad k-qqaren, ilaq ad k-d-tawiḍ, nekk ẓriɣ amek i leḥḥuɣ, ẓriɣ, si zik yettkel fell-i, si zik tteffɣeɣ weḥd-i, si zik d taxeddamt, ssneɣ iman-iw. Anɛam. Tura k-qqaren ilaq ad tiliḍ ddaw uḍar-nneɣ. Tura ilaq ayen akk i d-yeǧǧa, ilaq ad ferqeɣ akk ukkud-sen, nitni d irgazen irkelli. Arraw-im, acu d-yeǧǧa? Acu d-yeǧǧa n warraw-im? Semmeḥ-iyi, acu d-yeǧǧa? Yeǧǧa-d aqrur akked teqrurt. Acu ad ferqen? Tura, tsemma, ilaq ayen akk d-ikecmen, yeǧǧa ṭumubil, nzenz-itt, ilaq ad awin, sinon ur s-nefkiɣ ara, xaṭer f isem-iw i ters, mi tt-zenzeɣ, rriɣ les dettes n wergaz-iw, rriɣ akridi d-yeǧǧa. Ad k-qqaren ayen d-iqqimen ilaq ad t-nawi, ilaq ayen akk, ilaq tsemma, amur-is deg uxxam-nni, efk-id amur i mmi ad yebnu, yugi, ilaq, lḥaṣun, tura mbeɛd, nekkini, arraw-iw, ṣaḥ, ṣaḥ, kkseɣ-asen-ten-id. Nniɣ-as mačči ayen nniḍen akk ur ɣ-serrḥen ara akk. Ncallah ad tesleḍ tiririt bac ad neǧǧ cwiya, xaṭer cwiya lweqt kan d-iqqimen. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ncallah a gma. Ncallah, ncallah. Aseqsi n Kamal icudd daymen ɣef lmuɛamalat. Wagi d-nenna meqqar, yeɛni, d idrimen, ccarika, wagi, yeɛni, s ttawil-agi n tilifun, s Radio Tizi Uzzu, nezmer ad nefru mliḥ tamsalt am tagi, ayɣer? Xaṭer ilaq ad nẓer, ilaq ad nseqsi, ilaq ad nwali, ama ccreɛ yeqqar-d amdan ma yemmet, ilaq ad nẓer acu d-iǧǧa. S ttbut, bien sûr, ilaq ad ilin des actes, ilaq ad ilin kada, ilaq ad ilin les témoins, ma yella ḥaǧa ur sɛan ara un acte neɣ acu, ad nẓer acu yesɛa. Mi nẓer acu nesɛa, mbeɛd ad nẓer, ad nwali lwarata, wigad i yesɛan, yeɛni, azrif i wakken ad werten. Umi neqqar nekni les héritiers s trumit, neɣ lwarata s taɛrabt, neɣ wigad ay werten, wigad ay werten, ad nwali wigad i yesɛan ukelli lḥeqq. Ama acu i yesɛa ad yeffer amdan, ur ilaq ad yeffer. Abadan. Jamais teffreḍ, axaṭer wagi mačči d ayla-k, d ayla n umɣar, d ayla, yeɛni, d-iǧǧa baba-k. Tesɛiḍ lḥeqq deg-s, mais mačči kullec. Donc, ilaq ad d-inin akk ayen i d-iǧǧa. Ama dinna, ama lḥaǧa i yuɣen ar tayemmat, ama lḥaǧa i yellan di tmurt, ama di berra, ur ilaq ara amdan ad yeffer, mačči d ayla-s. Ayla-s ad t-yawi, amek ay yawi gma-s. Ma yella lḥaǧa d ayla-s netta, i yellan, i ikecmen di ccarika-agi, ad t-ikkes, wagi ulac fell-as. Akka i ilaq ad yexdem, ur nezmir ara ad nekcem di ttafaṣil n wagi. Ama aseqsi wis, yeɛni sin-agi n Malika kif kif, yeɛni, ɣer xaṭer icudd ar lmirat, icudd ar ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim ur ilaq ad tekkes, yeɛni, dderya-ines. Ilaq ad issin leɛmum-is, ad tissin ɛemti-s, wagi ur ilaq ara ad nessexleḍ. Wagi d ṛṛaḥim. Ama ḥaǧa n lwarata, lḥaǧa umi neqqar l'irt, n lmirat, winna ayen i d-iǧǧa d ayla n warraw-is. Madam yesɛa aqcic, tesɛa taqcict, u tameṭṭut, d nutni ayen yesɛa irkelli, ad d-yuɣal ar ɣur-sen, ulac acu ay yawi yiwen. Ama ḥaǧa mačči d ayla-s, d ayla n lejdud, winna ad yawi lḥeqq-is kan. Mbeɛd lḥaǧa nniḍen ad uɣalen ar leɛmum. Wagi atan iban. Ma yella d lḥaǧa i yexdem urgaz-im, argaz yeɛni agi i tga d-iseqsan, Malika, t-irḥem Rebbi ɛla kulli ḥal bi reḥmatihi lwasiɛa. Ayen i d-iǧǧa yakk d ayla-s, ad yuɣal ar tmeṭṭut akked dderya-ines. Ulac acu ay yawi yiwen nniḍen. Madam yesɛa aqcic, taqcict, tameṭṭut, yakk l'héritage, dagi kan ay yeqqim, ur yetteffeɣ ara, la ar gma-s, la. Ala ma yella lḥaǧa mačči d ayla-s. Winna d lḥaǧa nniḍen. Akkagi, yeɛni, i d-nusa ar taggara n tedwilt n wass-agi. Ncallah ad nɛawed daymen, ncallah, Remḍan ad ilḥun, Remḍan amerbuḥ, ncallah lmubarak, ncallah ṣṣeḥḥa u lehna ad nuẓam, ncallah ccher n ṛṛeḥma, ccher n lɣufran, ncallah Rebbi, ncallah ad ifteḥ ulawen imdanen, ad ifk, ncallah, ṛṛeḥma-ines. Ncallah ad iṣubb Rebbi lmeɣfira di ccher-agi, ccher n lmeɣfira ɣef tmurt-nneɣ, ncallah. U ncallah tamurt-nneɣ ad teǧǧuǧǧeg, ad taf, ncallah, imawlan-is, ad tuɣal ar umḍiq-is. Akkagi, ncallah, i wen-neǧǧa lxir, sser d liser. Ssalamu ɛlikum.